programa de reciclaje? Reciclaje. Recalcitrante, terco, rebelde, obstinado. Recitación, poesía dicha en voz alta. Ruta vaga, especie de col con raíz muy gruesa. No estoy familiarizado con el término. Adorable y curiosa pequeña. No sabe qué es reciclar. Es reusar para conservar recursos naturales. Ah, la madre naturaleza necesita favores, pues debió pensarlo cuando nos asoló con sequías, inundaciones y monos idosos. Ella inició la lucha por sobrevivir y ahora quiere renunciar porque está perdiendo, pues yo digo mala noche. Pues no es nuestra enemiga. Pues creo que podemos prescindir de ella. No estoy de acuerdo. ¿Ah? ¿No? ¿Cómo te atreves a hablarle así?